Bia kä mal kä Nuɔr Online TV, kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac banɛ jɛ liŋ. Tëëkɛ mi video mi banɛ guic kɛɛl, kɛ kui̱ ko̱r dan ci tuɔɔk rɛy wec kä Bentiu kä Lɛr. Ŋäc kɔn ɣöö kɛ jɛn gua̱a̱th run waŋ ɛmɛ cɛ tekɛ ko̱r mi ci tuɔɔk rɛy wec ɛn wi̱ni, kam SPLM-IO kɛnɛ general mi ci jiɛn kä SPLM-IO cɛ wä kä South Sudan People Defense Force. Ca lat ɣöö ci jɛn general ɛmɔ, cɛ rɔɔdɛ mat kɛ deny tin kɔn ti la deny ni South Sudan People Defense Force. Ci kɛn gua̱thdan ti SPLM-IO thi̱n ci kɛn ɛ mak, ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Ram ɔ dan la lääri, nyin SPLM-IO la ka lat. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ kueŋ piny, ɛ jɛ ruac ɛ dan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Banɛ video ban jɛ kulɛ guic, video mɛ ca jɛ post ɛ Lɛr TV, kɛ ɣöö ba kul ŋa̱c ɣöö ŋu lɛr rɔɔdɛ ɛn wi̱ni, ban jɛ cu guic kɛɛl, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan in lɛn ŋuanɛ kɛ rɔɔdɛ. Ce̱tkɛ video nɛn yɛn mɔ gua̱a̱th ɛmɛ, nɛmɛ ca lat ɣöö jɛn duɔ̱ɔ̱p dan in jiɛn nakä jɛ, ban jɛ cu guic kɛɛl. Ɛnɔnɔ. Dee kɔn nɛn ɛn duɔ̱ɔ̱p dan jäl na kɛ jɛ ce̱tkɛ mi jäl kɛ mɔni, nyuɔth jɛ ɛn ɣöö ti ko̱r tëë thi̱n rɛy wec ɛn wi̱ni, kɛ ɣöö go̱r kɛn duɔ̱ɔ̱p dan ba ŋa̱c kɛ jɛ ɛŋu mi lɛ rɔɔdɛ kiɛ ɛŋu mi ci rɔɔdɛ la̱t rɛy wec ɛn wi̱ni, kɛ ɣöö go̱r kɛ jɛ ɛn ɣöö ba ŋa̱c kɛ thuɔ̱k ɛn ɣöö ko̱r mɔ cɛ rɔɔdɛ la̱t wala kɛn rɔɔdɛ la̱t, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ci duɔ̱ɔ̱r cɛ rɔɔdɛ la̱t kɛ jɛ. Kä naath tɔ̱ kɛ di nyin kɔn ɛ jɛn, rɛy wec kä Lɛr, kualɛ kui̱c mi dɔ̱ŋ kɛ naath te wänɛ kɛn ko̱r kiɛ wä kɛ ni, ka̱n ŋa̱c ɛ gɔaa. Duŋni ca lat inɔnɔ, ban kɛ ti ni kɛn. بتفاجئ جوا، جوا، جوا. Ce̱tkɛ mi nɛn yɛn ɛmɔ gua̱a̱th ɛmɔ, ruac dan ca lat gua̱a̱th ɛmɛ, ca lat ɣöö ci Lieutenant General Maguek Gai, militia ram mi ci jiɛn kä SPLM-IO, jɛn cɛ rɔɔdɛ mat kɛɛl kɛ South Sudan People Defense Force, rɛy wec kä Lɛr ɛn wi̱ni. Kä ci kɛn SPLM-IO ci kɛn ɛ mak kä rɛy wec mi cɔal kɛ Kai Gai kä Lɛr County. Wa ko̱r ɛmɔ tuɔɔk kɛ thaa 4 mi wä kä thaa 5 kɛ wäär ɛ ŋot piny guir guir kiɛ bakä wa. Ca ko̱r ɛmɔ ca jɛ tɛr rɛy wec ɛn wi̱ni. Ɛn ko̱r ɛmɛ ɛ ko̱r mi bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ kä ɛ naath ti na rɛy mal ɛn wän kiɛ go̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ dee mal dee jɛ nööŋ kɛ jɛ. Duŋni ɔ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ thil duɔ̱ɔ̱p mi ba mal ba jɛ luäŋ kɛ no̱o̱n kɛ jɛ ɛ ni mi ci kum mɛl kumɛ South Sudan, cɛ rɔɔdɛ nyɔk rialikä kiɛ cɛ nyɔk ɛ guic kɛ duɔ̱ɔ̱p dan derɛ mal, derɛ jɛ nööŋ kɛ jɛ. Ko dɔ̱ŋ mi dee naath ɛ nyieny mi ci naath gua̱c kiɛ mi ci raan mi cɛ jiɛɛn rɛy kumɛ kɛnɛ mɛ cɛ wä kä kumɛ dɔ̱diɛn bɛ rɔɔdɛ kulo nyoth ɛn ɣöö jɛn ɛ ram bumbum ca lat ɣöö nɔmɔ cɛ dia̱c cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn lat kɛ ŋuani kɛ jɛ. Ɛn Lieutenant General Maguek Gai, militias, mɛn ca luäk ɛ kumɛ South Sudan People Defense Force rɛy wec kä Lɛr, jiɛn rɛy wec, jiɛn kä kumɛ SPLA-IO kɛ kɔr gua̱th pay wɛ. Alo ŋäcɛ dup tin kɔn ti ji̱ SPLM-IO ti kɛ thi̱n kiɛ tin kɔn la̱t kɛ rut in rɛy wec in wi̱ni. Ca lat ɣöö ɛn jiɛndɛ rɛy wec kä kiɛ rɛy kumɛ kä SPLM-IO. Ɣöö jɛn ŋäcɛ tin kɔn la̱t kɛ rut in kä tëë kɛl kɛ naath alo kɛ ji̱ ma̱a̱rädɛ kiɛ kɛ naath tëë kɛl kɛ ɣöö kɛn kɛ naath cieŋ gua̱a̱th kɛl ŋot ɛ kɛn jiɛn kɛn ni wä kä kumɛ ɛn ruac kɛ Salva Kiir Mayardit. Alo jɛn tëë piny Doctor Riek Machar Teny Wun. Ɛn general ɛn ci kulɛ ko̱r kulɛ kap tɛmɛ General Maguek Gai, jɛn cɛ ko̱r mɛ cɛ jɛ kap rɛy wec in wi̱ni kɛ SPLM-IO. Ce̱tkɛ mɛn an ca lat ɛ ram dan la ko̱l ɛnɛ, lam ram dan la lɛri SPLM-IO la ka lat cɛ lat ɣöö ca gua̱a̱r in ca jɛ mak lat jɛ kä Twitter. Ko cɛ wee run canɛ bi bɛl kiɛ thilɛ bɛl mi ba nööŋ kɛ kui̱ SPLM-IO. Ko ɛn SPLM-IO thilɛ ko̱r mi cɛ kɛn a tuɔɔk. Mak kɛn kɛ rɛy wec in wi̱ni, kɛ kui̱c ɛmɔ, kɛn canɛ bi bɛl mi tëë kɛ mi lɛ rɔɔdɛ. Ca jɛ lar nɔmɔ kɛ gua̱th dan ci ko̱r cɛ tuɔɔk thi̱n. Kɛ nyɔk kɛ nath kɔn la ji̱ wec rɛy wec in wi̱ni kä Bentiu, ci ri̱wdiɛn cikɛ puɔ̱t. Puɔ̱t ɛ ci puɔ̱t kɛ kɛ ko ci naath cikɛ dual ko ca la do̱ ca mec ji̱ luŋ ca kɛ do̱ thi̱n thɔŋ mi. Kɛ gua̱th dan ci ko̱r cɛ tuɔɔk thi̱n. Ci kɛ mi nɛn yɛn ɛmɛ kɛn i̱ diaal ti kɛ ni ti wä gua̱th ko̱r kɛ lat dan ca lat kɛ jɛ. Bɛ cɛ lo̱ŋ ɛn ɣöö dee naath wä kɛ mi näk kɛ run mɛn tɛ. Kɛ naath tɔ̱ kɛ nuääri, ruac kɛn kɛ thok nuääri kɛn diaal. Kä rɛy kɔn nakä rɔ̱diɛn bä kɛ Nuääri ba jɛ kulɛ lɛl i̱di mi Nuääri näk kɛ rɔ̱diɛn lɔrä baaŋ ɛ kɛ kui̱ kumɛ kä. Kä jɛn ɔ kɛ naath tin kɔn tëë kɔn ɛ kuan näk ni kɛ ruɔ̱n 2013. Gua̱th ëëdan ɛ ca Nuäär ŋuan ca ri̱wdiɛn ca kɛ näk thil rɛy wec kä Juba. Ɛn nɛmɛ kɛɛliw ɛŋu mi bɛ nööŋ Nuääri kiɛ ɛŋu mi bi a luɔt kä Nuääri kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ? Kɛ ɣöö kɛn ko̱r ti̱ti̱ kɛ ko̱r ti na̱k kɛn Nuääri ca rial Nuääri kä. Kɛ ɣöö kɛn nɛy diaal kɔn te kä South Sudan People Defense Force tin kɔn in thil cuɔ̱ŋ kɛɛl nyɔk kɛ wut nan ti jiɛn kɛ SPLM-IO. Ɛn kɛn bä ni kɛ gaat Nuääri kɛn nyɔk bä nɛy ti kɔn te kä SPLM-IO bä kɛn bä kɛ Nuääri bä. Ɛn nɔmɔ nɛy ti kɔn bi li̱w kiɛ nɛy ti kɔn bi tekɛ rik kɛ ŋa̱ni kɛ gaat Nuääri. Nɛmɛ go̱o̱rɛ duɔ̱ɔ̱p kiɛ gui̱ny mi gɔaa mi dee gaat Nuääri dee guic kɛ jɛ. Ɛn ko̱rdan ci tuɔɔk rɛy wec kä Bentiu kɛ jɛn gua̱th bun waŋ ɛ pay benɛ ɛ wa ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛ lo̱o̱ cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ joc rɛy wec ɛ lo̱o̱ ci naath cikɛ jiɛɛn. Kɛ ɣöö di ɛ ko̱r mi ca guic ɛ ɣöö ɛ ko̱r mi ci rɔɔdɛ lot. Kä ti na ko̱ ba mal ba jɛ nööŋ rɛy wec kä South Sudan ce̱tkɛ mɛn pay naath tin kɔn te lɛ Unified Force tin bi mal bi kɛn ɛ la̱t rɛy wec kä South Sudan kɛɛliw. Pay kɛ la̱th lät a tekɛ ni kɛ ɣöö ɛn täämɛ dee kɛ wä rɛy wec kä Juba kɛ ɣöö ba kɛ thuk ba moc kɛ mɛc bi kɛn mec diaal kɔn tekɛ civilian bi kɛn kɛ kɛp. Kä ŋotdɛ bä ɛn kum mɛn la mɛn te piny Salva Kiir Mayardit ŋotdɛ bä nyienyɛ kɛ kum mɛn te piny Doctor Riek Machar Teny. Kä kɛn tɔkɛ na̱k rɛw tekɛ rɛy wec kä Juba. Ba kɛ kulɛ ka̱p cuɔ̱ŋ di kɛn di team. Ɛ cäŋdiɛn bikɛ tuɔɔk kɛ jɛmɛ. Kɛ naath tin kɔn tin cu kɛ gaat kɛnɛ mɛn kiɛ ŋuɛ̈ni tin kɔn ti thil ni rɛy wec kä Bentiu kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn ko̱r ɛmɛ ɛ ko̱r mi jiäk ɛlɔ̱ŋ, mi thil luɔt mi thil ɛn bɛ nööŋ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn bëë kɛ jɛ. Lieutenant General Maguek Gai ramdan ku ko̱r kulɛ ka̱p SPLM-IO. Ɛ duŋ mi ti kumɛ SPLM-IO tëëkɛ gua̱a̱th mi tëë thi̱n la base dɛ kä ti naath tin kɔn ti la kumɛ South Sudan People Defense Force tëëkɛ gua̱a̱thdiɛn kukɛ lɛ li̱w rum gua̱a̱th bikɛ rum thi̱n ɔ thil civilian thi̱n. Derɛ gua̱a̱th derɛ a kɛn duŋ ni ɣöö la jɛ bi na dal kɛ ni rɛy naath tin kɔn ti la civilian tin thil ŋu kɛ tin kɔn la rɛy wec kä South Sudan kam dee ni. Nɛmɛ jɛn kɛl naan ɛn dee yɛn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ naath diaal ti kɛ Nuääri ruac kɛ thoŋ Nuääri. Kɛn ci wee liŋ kɛ kɛn diaal kɛ Nuääri kɛn gaat kɔn ɛn bi li̱w kiɛ tin kɔn ɛ li̱w kɛ gaat Nuääri. Ba ji̱ kulɛ ka̱p cuɔ̱ŋ di nɛmɛ dee yɛ ba̱ny yɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee raan dee riɛk kɛ jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee Nuääri dee kɛn lia̱a̱ di̱t in dee kɛn ka̱p cuɔ̱ŋ ɛ jɛ ka̱p ni kɛn. Ɛn bia tekɛ nɛmɛ. Fire, yo, yo, yo.